uMzansi Magic xa uyasibona uba into zakwamseleku siyazithanda noba bayaqhwanyaza sesithetha ngabo sana. Hayi basiyuza kule game sana and hayi basebenzisile futhi because we've been anticipating the arrival okanye the introduction ka-wife number 5. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ithandini ibalisela uba bekusenzeka ntoni. So beginning of this month kufakwe ifoto sana sibona utata uMsamseleku effort nentombazana kwaMakhumalo well pha eMzumbe masikhabe sitsho. Hey hayi ke sana wa trend utata uMsamseleku kuthiwa uthathe i-5th wife and then ke kunamhlanje earlier on in the day baphinda bafaka ifoto ke le ntombazana again ikumkhokha kuthiwa unkosikazi kaNdlovu anibukela umkhokha. Bahleli ke bonke namakhosikazi katata uMsamseleku babebonakala bengekho happy but uMakhumalo ungwena yena uqumbileyo. Hayi ke watrend uMakhumalo watrend uMseleku kwayilonto leyo. Hayi abathi abanye kuthiwe masilinde from 7 so since ingumnakwethu ke it's Tuesday namhlanje inoba sawubona uMakhumalo kuthando nesithembu mhlambe utata uMsamseleku uzakwazisa lo wife number 5 kulamakhosikazi akhe then sibone ke oku reactions zabo zithini. Hayi ke sahlala eTV nwabethu 7 man kwadlala into esingayaziyo where they were showing i-characters ze-show ezahlukahlukene ezidlala prime time yabo. Hayibo naba noMakhumalo naba noMacele bathi ngumkhokha wantoni lona. Hey sathi hayi inoba baseza ke mntaka bawumakhe sibukele xa ndisiya ku-Twitter or X. Hayi sana bebe-introducer uMzansi Magic ebe-introducer i-crossover ye-prime shows zabo. Ogqeberha, omkhokha, othando nesithembu sababona bonke pha. Yo andadana kwathiwa hayi khona wife number 5 apha qha bayasibona ukuthi too much izinto zakwamseleku siyazithanda. So ke ngoku xa befaka le advert sabe sifuna uboba kwenzeka ntoni because baye bathi pha kula page yabo on Instagram uMzansi Magic ba bukela from 7 so bebezazi babazayidlala from 7 la advert yabo yo introducer i-prime shows zabo or crossover yabo whatever lonto bayenzayo. Bendifuna indaba bendifuna unumber 5 afike nyani but ke guys unfortunately akekho unumber 5. Tanibona kwivideo elandelayo. Mamgobhozi udisappointed. Bye.